1, 2, 3. Pertama-tama, buang fluid power steering yang lama. Diusahakan sampai bersih. Setelah selesai melakukan pembuangan, maka isi lagi dengan fluid power steering yang baru. Diusahakan sampai penuh, lalu dibuang kembali. Manfaatnya untuk memastikan fluid yang lama terbuang secara total. Lalu isi kembali fluid power steering. Setelah pengisian selesai, nyalakan mesinnya. Putarkan setir sebanyak 3 kali untuk kanan dan kiri.